Það getur tekið ferðaþjónustuna allt að 2 ár að jafna sig á koronavirufaraldrinum. Fjöldi fyrirtækja er á leið í fjárhagslega gjörgæslu og tjónið getur numið allt að 330 milljörðum króna. Einn lést af völdum COVID-19 á Landspítala í gær. Sóttvarnalæknir segir að það hefði haft skelfilegar afleiðingar ef reynt hefði verið að ná hjarð ónæmi gegn veirunni hérlendis. Helmingi fleiri hafa dáið úr sjúkdómnum í Wuhan en áður var talið. Stjórnvöld í Kína segjast ekki hafa leynt upplýsingum. Utanríkisráðherra Svíþjóðar segir að taka skuli gjöfum frá Kína með gát. Félagsmálaráðherra segir að ríkisstjórnin þurfi að fara í frekari aðgerðir fyrir heimilin eftir því sem samdrátturinn vari lengur. Huga þurfi sérstaklega að viðkvæmum hópum. Í dag eru 40 ár síðan fyrsta bílnum var ekið yfir Borgarfjarðarbrúna sem stytti hringveginn og kom Borgarnesi í alfaraleið. Gott kvöld. Tekjusamdráttur ferðaþjónustunnar vegna koronaveirufaraldursins getur numið allt að 330 milljörðum króna á þessu ári. Viðbúið að það taki greinina allt að 2 ár að ná sér aftur á strik. Þetta kemur fram í skýrslu sem KPMG gerði fyrir ferðamálastofu. Þar kemur fram að greinin hafi staðið höllum fæti áður en faraldurinn reið yfir. Skuldir ferðaþjónustu fyrirtækja við viðskiptabankana 3 höfðu aukist 84% frá árinu 2016. Á sama tíma höfðu tekjur vaxið aðeins 3%. Þriðungur lána í erlendri mynt og því eykur lækkun krónunnar enn frekar á vandan því engar tekjur koma inn og viðbúið að svo verði næstu mánuði. Í skýrslunni eru settar upp 3 sviðsmyndir en nú þegar líklegt að sú svartsýnasta verða veruleika. Hún gerir ráð fyrir 69% samdrætti í komuferðamanna og að gjaldeyristekjur á árinu lækki 330 milljarða króna. Til samanburðar eru gjaldeyristekjur af sjávarútvegi 260 milljarðar. Það mun taka greinina langan tíma að jafna sig. Hún verður fyrirsjáanlega í allnokkur tíma að ná sér. Það má gera ráð fyrir að taki að minnskust 12 mánuði og jafnvel 24 mánuði. 17.000 manns úr ferðaþjónustu bættist á atvinnuleysisskrá í mars og viðbúið að þeim fjölgi enn frekar í apríl. Fjölmörg ferðaþjónustu fyrirtæki nýttu sér hlutastarfaleiðina, en meira þar til. Það ekki nægjanlegt. Ef að þá halda öllum þeim fyrirtæki sem í greininni á floti, alveg klárlega. Það að ljóst að það munu fjölmörg fyrirtæki leggja upp laupana fram sem horfir. Það viðbúið að þeim munum fækka allverju lögja. Í skýrslunni segir að fjölmörg fyrirtæki sé á leið í gjörgæslu. Á sama tíma og engar tekjur koma inn, éti fastur kostnaður og endurgreiðslur bókana upp eigið fé þeirra. Jafnvel þó tekjur byrja að koma inn í lok árs, haldi áfram að ganga á eigið fé vegna aukinna skuldsetningar. Sem leiði til þess að þau fá ekki fyrirgreiðslum eða endurfjármögnun vegna slæmrar eiginfjárstöðu. Því blasa ekkert annað við en gjaldþrot. Aðgerðir stjórnvalda eigi þess vegna að bæta uppsagnað fjárhagslegt tjón þeirra fyrirtækja sem voru talin lífvænleg fyrir afleiðingar heimsfaraldursins. Þeim þurfa að tryggja tafarlausan aðgang á fjármagni. Ferðaþjónustan mun ná sér og hún mun ná sér á strik. Það er spurning hversu langa tíma það tekur og hvernig hún lítur út þegar að því kemur. Já, eins og sá, þá útlitið í íslenskri ferðaþjónustu afar slæmt í það minnsta næstu 12 mánuði og jafnvel lengur. Þórdís Kolbrún, ráðherra ferðamála, þú kynntir þessa skýrslu ríkisstjórn í morgun. Er þetta verra ástand en þú gast ímyndaðir? Já, við vorum nú alveg búin að sjá vísbendingar í þessa veru og ég hafði svona fengið að fylgjast þess með á hliðlínu þegar þessi vinna var í gangi. Þannig að ég get ekki sagt að niðurstaðan hafa komið mér á óvart þegar ég sá þær. En þetta eru þetta allt annað útlit, allt önnur sýn heldur en við heldum að yrði hérna fyrir mánuði síðan. Þannig að staðan eru þetta graf alvarleg. Þið eru að fara að kynna efnahagsaðgerðir á allan þessu dögum. Verður þar að finna aðgerðir til handa fyrir þjónustum? Já, þær aðgerðir eru bara á fullu núna í vinnslu. Þannig að ég get því miður bara rosalega lítið sagt akkurat á þessari stundu hvað verður í þeim pakka. Það hafa verið kynntar aðgerðir og það ljóst að það munu mörg fyrirtæki þessum bransa að fara á hausinn. Ég meina, hver fær það, hvað var saman hlutverk að velja hverju lifa og hverju ekki? Það eru þetta samspil margra þátta. Við erum með hérna bankakerfi, við erum með aðgerðir seðlabanka sem hafa áhrif á getu og það sem bankakerfið getur gert og ætlasti til að það geri. Löggjafinu þetta hefur með beinum og óbeinum hætti áhrif á það með aðgerðum sínum og það sem að við setjum og ákveðum að hérna ekki fara í
Eigendur þessara fyrirtækja hafa líka hlutverk að gegna. Þeir eru auðvitað í mjög mismunandi stöðu. Sumir eru í stöðu til þess að auka við eigið fé. Þannig að það samspil margra þátta en það alveg ljóst að við horfum framan í mjög breytta tíma og erfiða tíma í ferðaþjónustu næstu misseri. Og fjárhagsleg svona endurskipulagning greinarinnar augljós. Þannig að það verður hagræðing og það verða breytingar. Það ómflýjanlegt. Við getum lyft grettistæki en við getum ekki gert kraftaverk og þetta staðan. En ég fer ekki ofan af því að framtíð ferðaþjónustan björt þegar að öllu þessu lokið. Takk fyrir það, Þórdís Kolbrún, og við segjum þetta gott hérðan í bili. Takk fyrir það, Magnús Geir. Sóttvarnalæknir segir að ef reynt hefði verið að ná hjarð ónæmi gegn koronaveirunni hérlendis, hefði það getað haft skelfilegar afleiðingar. Einn lést úr sjúkdómnum á Landspítala í gær. Alls hafa 9 látist hérlendis eftir að einn lést af völdum COVID-19 á Landspítala undanfarinn sólarhring. Ekki fást upplýsingar aldur eða kyn viðkomandi. 32 liggja á sjúkrahúsi, þar af 2 á sjúkrahúsinu á Akureyri. 3 á gjörgæslu, 1 á Akureyri. Báðir þeirra sem á gjörgæslu á Landspítala í öndunarvél. Meir en 1300 batnað. 15 tilfelli greindust í gær. Flest voru á höfuðborgarsvæðinu og á Vestfjörðum. Þó að fleiri hafi greinst síðustu 2 daga en daginn þar áður, segir sóttvarnalæknir það ekki merki að tilfellum sé að fjölga. Þetta fer líka eftir hvað mörg sýnitekin, hvaða díkót hefur tekið mikið sýni og hvar til dæmis, eins og við skulum segja á Ísafirði, þar sem að líklegt að eru fleiri meira samfélagsleg smit en annars staðar. Þannig að það þarf ekki að þýða það þetta sinni þróun upp á við. Þetta bara eðlilega sveiflur á milli daga. Sóttvarnalæknir Svíþjóðar áætlar að hjarð ónæmi verði ná þar eða í það minnsta á höfuðborgarsvæðinu í næsta mánuði. Om vi fortsätter på det här viset, det är ju det som våra modellerare säger. Fortsätter vi på det viset som vi gör då med de inskränkningar vi har gjort på diverse olika sätt och med den utveckling vi ser av antalet smittsamma och sånt så räknar de med att vi kommer att nå en så pass hög del av immunitet i Stockholmsområdet i maj så att smittspridningen kan gå ner till en ganska låg nivå. Þórólfur segir að ef farin hefði verið sama leið hérlendis, hefðu áhrifin verið skelfileg. Ef að 60% af þjóðinni þarf að sýkjast þá, og við erum að tala að það bil kannski 1-5% af þjóðinni hér hafi sýkst, þá held ég að allir sjáu hvað hefði gerst hér ef við höfum 60 falda faraldurinn sem hefði verið hér núna. Það hefði við orðið skelfilegt ástandi. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur sagt að Íslendingum 50.000 krónur fyrir brot gegn sóttvarnalögum. Sá kom með flugi frá útlöndum og hlýddi ekki fyrirmælum að fara í sóttkví. Hann var handtekinn fyrir að sparka í píla í miðborg Reykjavíkur fyrir rúmri viku. Þá til rannsóknar brot fyrirtækis á landsbyðinni sem átti að vera lokað vegna samkomubannsins sem talið að ljúki með sekt. Í það minnsta helmingi fleiri létust úr COVID-19 í kínversku borginni Wuhan en áður var talið. Kínversk stjórnvöld segjast ekki hafa leynt upplýsingum vísvitandi. Fjöldi skráðra dauðsfalla vegna sjúkdómsins tók einnig stórt stökk í Bandaríkjunum í gær. Í morgun bættust 1290 dauðsföll við þau rúmlega 3000 sem voru skráð fyrir í Kína. Staðfest dauðsföll eru því orðin ríflega 4600 samkvæmt opinberum tölum. Þetta þýðir að 50% fleiri létust úr sjúkdómnum í borginni Wuhan en áður var talið. Kínversk stjórnvöld segjast ekki hafa vísvitandi leynt þessum upplýsingum. Stjórnvöld í Kína hafa verið gagnrýnd fyrir viðbrögð við veirunni og hafa verið sökuð að gefa ekki rétta mynd af ástandinu. Upp á síðkastið hafa þau rétt öðrum ríkjum hjálparhönd í baráttunni við veiruna í formi gjafa, til dæmis búnaðs. Utanríkisráðherra Svíþjóðar segir það gott mál en slíkum gjöfum skuli tekið með gát. You should not be naive and say that there is no political reason behind what you are doing and I also think that the countries are using the pandemic also to move forward with their own political agendas and that happened in China. It happened in many other countries. Donald Trump Bandaríkjaforseti tjáði sig málið á Twitter. Hann segir að dauðsföll í Kína séu í raun miklu fleiri en í Bandaríkjunum. Þar eru yfir 35.000 látin samkvæmt nýjustu tölum en fjöldi dauðsfalla tók stórt stökk í gær. Þá voru nærri 5.000 andlát tilkynnt.
Mörg þeirra voru upphaflega talin af öðrum orsökum en ný gögn sýna að þau voru í raun af völdum COVID-19. Á blaðamannafundi í gærkvöld boðaði Trump áætlun í þremur þrepum að opna hagkerfi landsins á ný. Engar tímasetningar voru gefnar heldur mun áætlunin miðast við það hversu vel gengur að takast á við faraldurinn. Tæflega 39.000 manns voru á atvinnuleysisskrá í lok mars. Af þeim voru 24.000 í minnkuðu starfshlutfalli. Þetta kemur fram í nýjum tölum frá Vinnumálastofnun. Atvinnuleysi mældist 9,2% en stofnunin gerir ráð fyrir að það fari upp í 16,9% í apríl. Það yrði mesta skráða atvinnuleysi frá upphafi mælinga. Atvinnuleysi eykst í öllum landshlutum en mest á Suðurnesjum 14,1%. Ríkisstjórnin mun þurfa að fara í frekari aðgerðir fyrir heimilin eftir því sem samdrátturinn varir lengur, segir félagsmálaráðherra. Nýr aðgerðapakki stjórnarinnar sé ekki sá síðasti. Þriðji aðgerðapakki ríkisstjórnarinnar verður kynntur á þriðjudaginn. Félagsmálaráðherra segir að pakkin sem nú verið að leggja lokahönd á verði ekki sá síðasti. Að við munum þurfa að fara í frekari aðgerðir fyrir heimili og í húsnæðismálum eftir því sem að þessi niðursveifla verður lengri og það ætlum við okkur að gera. Ríkisstjórnin hefur sagt að þetta verður ekki síðasti pakkin. Það mun þurfa frekari aðgerðir og við erum í rauninni bara að fylgjast með því dag frá degi og undirbúa aðgerðir og viðbrögð hverju sinni. Hann segir að nú sé áherslan lögð á að tryggja félagslega þjónustu við viðkvæma hópa við þær aðstæður sem nú eru og takmarkanir vegna samkomubanns, svo sem við fatlað fólk, börn og langveikt fólk. En síðan til lengri tíma litið að þá munum við að sjálfsögðu þurfa að horfa til stöðu heimila, sérstaklega þeirra sem að verða fyrir fjárhagslegum tjóni vegna þess að þeirra missa vinnun og annað. Áhrifin á húsnæðismarkaðin og heimilin segir Ásmundur að hugsanlegt sé að húsaleiga lækki fyrst sinn vegna aukins framboðs á húsnæði, Airbnb íbúður séu koma út á leigumarkaðinn og hluti erlends vinnuafls fara úr landi. Til lengri tíma þurfum við hins vegar að hugsanlega úrræði til þess að aðstoða þá sem missa tekjur. Og þá þurfum við að vera tilbúin til þess að grípa þar inn í og styðja við þau heimili og það fólk og þær fjölskyldur sem að þar eru undir. Fyrir hugað hlutafjárútboð Icelandair er háð ýmsum skilyrðum. Félagið þarf að frysta fjárfesta í erfiðu árferði, telja stjórnvöld á að styðja við það og ná samningum við flugfreyjur sem ekki félagi sér aukin útgjöld. Icelandair tilkynnti í morgun að félagið ætlaði sér að hefja hlutafjárútboð á næstunni. Fullvíst má telja að lífeyrissjóður landsins séu stjórnendum Icelandair ofarlega í huga í komandi útboði. Á annan tug lífeyrissjóða er á meðal helstu eigenda félagsins. Birta lífeyrissjóður á 7,1%, Gildi á 7,3% og lífeyrissjóður verslunarmanna á 11,8%. Stærsti hlutafinn er hins vegar bandaríski fjárfestingarsjóðurinn Par Investment Partners sem á 13,7% í félaginu en alls eiga íslenski lífeyrissjóður helming hluta í Icelandair. Hins vegar þarf að hyggja ýmsu áður en snörurnar verða lagðar fyrir lífeyrissjóðuna enda segir í tilkynningu Icelandair að félagið eigi í viðræðum við stjórnvöld. Gera má ráð fyrir að í þeim viðræðum beri stuðning stjórnvalda við fyrirtækið á góma en flest stærstu flugfélög Evrópu hafa á síðustu vikum leitað á náðir stjórnvalda. Ríkisstuðningur getur verið mikilvægur lífeyrissjóðunum áður en þeir fást til þess að fjárfesta frekari lífeyri almennings í Icelandair. Annað sem félaginu mikilvægt þegar að innkoman lítil er að auka ekki útgjöldin. Í fréttatilkynningu Icelandair kemur fram að forsenda hlutafjárútboðsins sé að viðræður við stéttarfélögin skili árangri. Það má túlka sem svo að ekki komi til launahækkana í viðræðum við flugfreyjufélagið en félagið hefur verið án samnings í rúmlega ár og það hefur ekki verið haldið neitt samningafundur síðan farsóttin brust út. Ljóst er að samningsstaða flugfreyja erfið 700 flugfreyjur starfa hjá félaginu en innan við 10% af áætluðum flugferðum eru á áætlun. Félagið réði 120 flugfreyjur til starfa 1. mars og eru þar með samning til haustsins. Þá hafði félagið sami við 300 flugfreyjur til viðbótar, þær áttu að hefja störf 1. mai en þær ráðningar hafa verið afturkallaðar. Staðan er önnur hjá flugmönnum, þeir skriðu undir samning við Icelandair í september til eins árs þess eðlis að engar launahækkanir eigi sér stað á tímabilinu. Verðmæti útfluttra sjávarafurða hefur minnkað rúm 12% á föstu gengi séu fyrstu 15 vikur þessa árs borna saman við sama tíma í fyrra. Fleira en faraldurinn veldur minni sölu því minna hefur veiðist það sem að vera ári. Miklu munar hve illa viðraði til kolmunaveiða við Írland í byrjun árs.
Veiði á þeirri ófrýnulegu skepnu reyndar farin að glæðast núna suður af Færeyjum. Þá eru áhrif loðnubrests, annað árið í röð, enn að koma fram. Sala á ferskum fiski úr landi hrundi í fyrstu viku faraldursins en hefur náðst upp aftur að hluta. Sömu sögu ekki að segja sjófristan fisk. Hjá síldarvinnslunni í Neskaupstað búist við að birðir safnist upp í fristigeymslum. Við erum að sjá markað eins og Bretland bara loka á einum degi, allir fisksjift, það allt fristi torrafiskur, torskur í ísa, sjófrist sem að þar hafa verið allsráðandi, það bara hleðst upp í klefum. Við sjáum auðvitað fram á birðasöfnun og verðlækkanir. Erfitt að selja saltfisk og einnig skreið og hausa til Nígeríu, en efnahagnum þar hefur hrakað vegna lágs olíuverðs. Fisk eldi í Austfjarða segir sölu á frosnum laxi til Bandaríkjana hafa gengið sinn vanagang. Fólk kaupir enn fisk í búðum, en sala til veitingastaða hefur hrunið. Við vonumst bara til þess að stjórnvöld geti liðka til fyrir okkur með til dæmis að auka geymslur rétt á milli ára. Þannig að við getum geymt fiskinn í sjónum og hérna í staðan fyrir að hlaða honum inn í fristiklefa, þar sem hann mun bara tapa verðmætum. Ráðherra hefur boðað auknar heimildir til að geyma kvóta milli ára. Reyndar erfitt að fresta veiði á uppsjávartegundum sem ganga inn í lögsöguna. Síldarvinnslan undirbýr makríl og síldarvertíð sem hefst í byrjun júlí. Auðvitað aðeins beygur í okkur hvað afleiðingar þetta mun hafa á þá markaði. Þar vitum við alveg að margir á okkar stæðstu kunnum hafa átt erfitt núna og það eru mörg á okkar sterku markaðslöndum þar sem eiga erfitt efnaðarslega. Þannig að það eru auðvitað mikil óvísa þar. Stór hluti jarðarbúa býr enn við einhvers konar útgöngubann. Við mörgum blasir hungur og fátækt vegna strangra skilyrða. Á Spáni mega börn ekki fara út fyrir húsins dyr. Útgöngubann felur í sér að fólk má ekki fara út nema til þess að sækja brýnustu nauðsynjar líkt og mat eða lyf. Slíkt bann hefur ekki verið í gildi hér á landi en í löndum víða heim hefur verið gripið til þessa ráðs. Í Evrópu hefur útgöngubannið verið hvað strangast á Spáni. Þar mega börn ekki fara út úr húsi, nokkuð sem samtökum barnaheill hafa gagnrýnt og kalla eftir því að börnum verði leyft að hreyfa sig utan dyra í klukkustund á dag. Todo la angustia en el calendario de mamá, vamos al calendario a ver cuántos días quedan, ¿no? Y tampoco le puedes decir una fecha exacta. Á Filippseyjum hefur forsetinn hótað að beita hernum hlýði fólk ekki útgöngubanni sem gildir út apríl hið minnsta. Lögreglan þar í landi segist hafa þegar haft afskipt af yfir 100.000 manns. I'm just asking for your disciplina. Kasi pag ayaw ninyong maniwala, mag-take over ang military pati police. I am ordering them now to be ready. Mannréttinda samtök hafa lýst áhyggjum af fregnum þaðan að lögbrotarnir séu sumir látnir dúsa í hundabúrum klukkustundum saman. Fjöldi fólks víða heim fær greitt fyrir vinnu sína dag frá degi, oft láglauna störf. Og því staðan afar erfið hjá mörgum. Es muy dramática. Hay millones de personas que hoy no tienen un pan en la mesa. Los recursos que fueron asignados supuestamente desde el ANSES no están llegando. Útgöngubann var sett á alla þá 1,3 milljarða sem búa á Indlandi með aðeins nokkra klukkustunda fyrirvara. Farandverkamenn sem festust í stórborgum komast enn ekki til síns heima og þau eru fjölmörg sem vita ekki hvað næsta máltíð kemur. Stjórn Eyþings, landshluta samtaka sveitarfélaga á Norðausturlandi, hafnar því að hafa sakað fyrirverandi framkvæmdastjóra samtakana kynferðislega áreitni. Eyþing greiddi honum 14,8 milljónir króna í bætur. Upphaf deilunar má rekja til þess að Pétur Þór Jónsson, fyrirverandi framkvæmdastjóri Eyþings, var kallaður á fund stjórnar félagsins haustið 2018. Á fundinum kveðst Pétur hafa verið sakaður að áreita samstarfskonu kynferðislega. Honum var gefinn kostur á starfslokasamningi eða fá formlega áminningu og uppsögn. Pétur hafnaði starfslokasamningi. Í kjölfari höfðaði Pétur mál á hendur félaginu fyrir ólögmæta uppsögn. Máli var tekið fyrir í Héraðsdómi Norðurlands eystra þar sem deiluaðilar komust að dómsátt. Í henni fólst að félagið greiddi Pétri 14,8 milljónir króna. Hann greindi svo frá því í Morgunblaðinu fyrir í þessari viku að Eyþing hefði ákveðið að fara með niðurstöður dómsáttarinnar sem trúnaðarmál, með það markmiði að þagga máli niður.
Þessu vísar stjórn Eyþings á bug í yfirlýsingu sem sendt var út í dag. Þar harmar félagið þá ákvörðun Péturs að ræða málið opinberlega, en vegna rangfærslna telji stjórnin sig knúna til að svara fyrir sig. Í svarinu segir meðal annars að stjórnin hafi aldrei sakað Pétur kynferðislega áreitni. Það sé orðaval hans sjálfs. Hvað leynd varðar taldi stjórnin rétt að fari væri með gögn málsins sem trúnaðarmál, en aldrei hafi staðið til að leynd ríkti kostnað. Hilda Jana Gísladóttir, formaður Eyþings, baðst undan viðtali vegna málsins og vísaði í fyrrgreinda yfirlýsingu. Í dag eru 40 ár síðan fyrsti bíllinn fór yfir Borgarfjarðarbrúna. Fyrrum sveitarstjórnarmaður í Borgarnesi segir engan vafa það að töluvert öðruvísi væri þar umhorfs ef ekki væri fyrir brúna. Þótt Borgarfjarðarbrúin hafi ekki verið vígð í september 1981 hafði bílum þegar verið ekið yfir hana í 1.5 ár. Borgnesingar börðust lengi fyrir brúnni og þá kannski einna helst Halldór E. Sigurðsson sem klippti á borðan. Alþingismaður af Mýrónum og fyrrum samgöngur á þeirra. Já, það ekki nokkur vafi. Það sko ekki nokkur vafi. Það væri töluvert öðruvísu horfs hérna og manni væri allt öðruvísu og annan hátt. Eldur en nú ef að brúin hefði ekki komið. Þetta tengdist allt mikið betur. Áður var farið bara fram hjá Borgnesingar hérna. Byggðin inn í borgarinn sem var öll fyrir neðan. Þú fórst hérna upp borgarhreipin og yfir gömlu Hvítárbrúna. Þú komst kannski ekki tétna við eða þú varst að fara suður á bóginn eitthvað. Þetta var geysilega mikil breyting. Nei, það var ekki hlaupið að því að smíða slíkt mannvirki. Borgarfjarðarbrú er 520 metrar og 2017 hlaut hún nafngiftina lengsta brú landsins þegar Skeiðarárbrú var tekin úr notkun. Verkið tók hátt í 7 ár og setti sinn svip á bæjarlífið. Það var voða gaman, fólk fylgdist með þessu að miklum áhuga. Allir vildu vita hvernig gengi með brúna. Og ef maður kom einhver staðar, annar staðar í ykkur önnur sveitarfélög, þá var alltaf spurt hvernig gengi þar. Það ekki spennandi að fylgjast með þessu. Ásamt því að koma Borgarnesi í alfaraleið stytti brúin hringveginn 11 kilometra. Í dag fara þar yfir 5.500 bílar á dag að meðaltali. Vorblíða lék við austfirðinga í dag og á Seyðisfirði nýttu íbúar góða veðri til að koma hlutum í verk. Þeir drógu fram pensla og rúllur og máluðu regnbogagötuna, en hún misti allan lit í vetur. Hitinn fór í 15,4 stig á Borgarfirði eystra og í 14,6 á Seyðisfirði. Regnbogagatan sem heitir reyndar Norðurgata hefur vakið mikla athygli og er ekki síður fallegur lofti eins og sést á þessum myndum sem björgunarsveitin Ísólfur tók í morgun. Áfram verður hlýtt á landinu og skildi engan undra því sumardagur er fyrsti á fimmtudagi næstu viku. Og þá að veðri næstu daga. Á morgun er útlit fyrir suðlæga 8 bjartviðri og alltaf 12 stiga hita á norðan og austanverðu landinu. Vætu samt verður sunnan og vestarlands en síðdegis snýst í hægar norðlæga 8, norðvestan til með slyddu eða snjókomu á þeim slóðum. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfregnir að loknum íþróttum og það er Haukur Harðarsson sem sér þær í kvöld. Landsmóti hestamanna sem átti að fara fram á Hellu í sumar var frestað í dag. Vegna HM íslenska hestins á næsta ári verður landsmót næst haldið 2022. Landsliðsmaður í hestaíþróttum segir það hafa verið það eina rétta í stöðuna fresta mótinu. Það séu líka forréttindi að geta stunda hestamennsku þessa dagana. Og Anna Úrsula Guðmundsdóttir tilkynnti í gær að hún væri hætt í handbolta. Anna vann 19 stóra titla á síðustu 10 árum og segir það hafa verið erfitt að hætta. Það er að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Það getur tekið ferðaþjónustuna alltaf 2 ár að jafna sig á koronaveirufaraldrinum. Fjöldi fyrirtækja er á leið í fjárhagslega gjörgæslu og tjónið getur numið alltaf 330 milljörðum króna. Einn lést af völdum COVID-19 á Landspítala í gær. Sóttvarnarlæknir segir að það hefði haft skelfilegar afleiðingar ef reynt hefði verið að ná hjarðónæmi gegn veirunni hérlendis. Helmingi fleiri hafa dáið úr sjúkdómnum í Wuhan en áður var talið. Stjórnvöld í Kína segjast ekki hafa leynt upplýsingum. Utanríkisráðherra Svíþjóðar segir að taka skuli gjöfum frá Kína með gát. Félagsmálaráðherra segir að ríkisstjórnin þurfi að fara í frekari aðgerðir fyrir heimilin eftir því sem samdrátturinn var lengur. Huga þurfi sérstaklega að viðkvæmum hópum. Í dag eru 40 ár síðan fyrsta bílnum var ekið yfir Borgarfjarðarbrúna sem stytti hringveginn og kom Borgarnesi í alfaraleið. Þessu fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða klukkan 10 í kvöld í útvarpinu og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni og vonum að þið njótið helgarinnar. Verið sæl.